Yo. Iyachisa lithi. Chisa inyeke. Mntakatata. Yabona ke. Le uyenzileyo into ngiyogqibela. And decidile into bangaba wena uyahamba apha endlini. Hayibo njani ngosisi. Uqolo nansikolo ndicelayo. Ndiyela balo uvakala okanye ingani ndiyasusa amadoda. Bebhidla amazinyo xa ndithethe. Uxolo licela kuba kuwe sisi. Cela kuxolo kwalona ntsika. Ucela kuma uxolo. Ya. Akundenzanga nto mosina umuntu omenze into omqhabileyo. Sisi, kukwakho kaloku apha nantsika. Ndicela kuxolo. Uyaqonda? Kanamzi lo muntu manje. Wena ngxaki awuzocela kum uxolo. Uxolo lucele apha ku baby lo umqhabileyo. Sisi. Hey, ngicela ku. Okay. Kukwakho ke nje mapha. Ulawula ngegqubu. Zakwenza lento ithethayo sisi. Jonge. Xolo kodini man. Xolo ngokuqhwaba undiqhela nantsika. Xolo kodini. Luxolo lunjani olo? Ukhona uxolo lunje. Kodini, luxolo luhamba nesilumkiso nantsika. Uyava? Luhamba nesilumkiso. Kwenzela ungaphindi uniqhele kwakhona. Ndiyaqhwaba mna. Handa kuqhwaba mna Monday to Friday kodini. Mna. 60 minutes kodini yonke mini yanivana January to December. Aqhwaba kodini xa ngiqhela. Luxolo lunjani ke ngokolo? Mntakatata, andithi nithi mandicela uxolo kapha. Ndimcela uxolo nendifuna ntoni kapha? Hayi kanti nje ke manje. Thi. Yemadoda. Ithwani into nje. Hayi man. Lo mntana uBhilo. Watheka ntoni lo mntana uBhilo? Lo mntana uBhilo uqale apha ngonifuna mina lo mntana uBhilo. Unifuna lo mntana uBhilo. Funa ukhangelana nama. Thiki lo mntana uBhilo. Uthi masecaweni. Ngoku funa umthatho. Funa mina naye sibone ngasonye. Hayi man. Hayi. Ithwana lento lo mntana le. Emadoda. Hey, okay. Hey, strike zap. Sawana. Okay. Iza. Nonqango. U10 was serious kangaka. E14. Lendlela nibiza ngayo. Jonga strike thula man. E14. Jonga man. Kunto endifuna ucebise kuyo apha. Yakwazi uthetha phofu. Kakhulu. Yakwazi uthetha uyazazi izinto. Yacikosa. Jonga man strike. Yambona uPhi. Ya ndiyibona sister, yabona Oh, ya, lo wami sothi sister lo wami. Ya, ya ndabona. Okay. Jonga mfondini. uB ufuna umtshado kum. Uthi mandimtshade. Andike uB mfondini Joma man. uB waqala wanifuna ngokwakhe. Emveni benifuna ngokwakhe wanisecaweni. Emveni benisecaweni. Ngoku uthi Lukhanyo mina nawe masitshade. Andiyazi into nje wena mfondini uyibona njani? Wena uyamthanda wena lo muntu lo. 14. Zawuthini ungamthandi umuntu wami? Kodwa ufune yazidinga ingcebiso. Ima Ke ngicebise. Uzangicebisa? Into somshado. Ima uzangicebisa? Hayi, ucebisa into somshado. Okay, unayo umuntu? Hayi. Awunayo? Anayo umuntu. So wena uzawucebisa sami? Sak. Ambucebisa uzawucebisa mina wena unamuntu uzangicebisa ngoku. Into uzangicebisa yona. Ningabanye nje abathuthayo abasithwenje. Uzawucebisa mina ngoku. Sak. Sohamba yima. Khama mntwana. Baka lo mfundini. Asithethe mfundini. Yintoni kanti? Yintoni sana sami? Yintoni? Thetha nami. Yintoni ekwambisana ngoku? Ngoba kaloku into kaRhadebe siyigqibile. Asithi ubuqhumele into kaRhadebe. Ayilungisa nantsika. Ngoku wathi uzayintoni? Umzekelo like ngizohlala njani mina?
when I feel like andithandwa. Because when ngathi awungithandi anymore. Mntwam, ndanje bayeke ofile. Ofile entweni yethu bakhuphi. Tu ofile. Bantu besethu bakhuphe entweni yethu. Uyayazi manje ukuthanda njani. Uyayazi. Hayi ndikuthanda mntwam. Kaloku nxa xa usithi uyandithanda. Ehlophisha ngathi ba uyandithanda. Yeah. Bekusepoze ungitshadile mina. Nditshade kaloku. Ulindele ntoni? Into oyilindileyo. Mntwam, umtshato njena lona ntsika. Umtshato njena, umtshato njena mntwam. Uyayazi ukuthanda oku ndiyakuthanda. Uyaqonda? Aha, wena unhlunje utheke. Soze ngakuthatha. Mntwam, umtshato okunzokuthatha kodwa izinto kufuneka lo zenzeke ngendlela. Ulindele ntoni? Ulindele ntoni? Mamela kaloku sithando sami. Mna ndingumuntu wamasiko. Uyandivana, ndindoda ndimdala. Nawe ngumuntu wami. Ngoku ke xa sitshata sesinye isigaba isilonto leyo funeka kusuka abantu balapha ekhaya. Uyaqonda? Kuyiwe phako kwenu dikana noomalume bakho nantsika. Kwenziwe isiko uyeva ukhutshilobola njengamntu wonke utshatayo kaloku. Xaki, kunendini. Lento kulobola. Khambe kundingixelelwe eyi-1. Ndisithi andinaxesha lalobola. Andifuni ube ngathi mna ndiyathengiswa. Andithengiswa mna. Mna nditshate because mna nawe siyathandana. So why sibe sifuna nelobola? Sibe sifaka abantu abaninzi. Yimoto, mntu wam. Hey, ayi andiyazi ke ngoku. Hayi ayenda izibulo. Kaloku andizukuthatha mfondini ngathi ndithenga ichips koma friend. Wethu Esipaza shop. Ngathi inkomo omjongo. Xaki yima. Yabona umama xa ndithetha? Yabona umama? Thetha lesithandwa. Uba ungitshandi makuyeke. Kuye kwentoni? Andifuni udlala lento sidlalayo mna. Uba ungitshandi makuyeke. Kuye kwani na mntu wam na? Ndizakuthatha ukuthatha. Nini? Yo hayi ke hayi. Shi. Undijula phezulu. Bye bye. Wethini futheke man. Futheke. Wethini. Cha, sekutsheni ngondalandela ingoma yakho ngo. Nje. Yo. Masimpika Kuslim Evanas card first to machine Anana Jona mnyatelu satana Tumeni nivu ye kanana Kyalela feri yo satana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbele swekile Petrate buli ukumbili Umezo bashekishili Leta kapi Ukhazulile Kangelu tano kebalekile Doluka baba lunje kolwandle bo luba nzilushulile luyaze kayina Baba ngiyabuka. oh baba ndiyabonga nange inhliziyo yami sengiyavuma ngithi madoda ikhona ingxaki enkulu nincedile nifike madoda ingxaki yanto yazi wena Lux wena Modric oko wena wabhizi no-B unqabile ngoku awusabonakala emadodeni unqabe nangebhiya nangantoni nangeskeyifu fondini hayi suka Lux Sem untangam ngoku siyabaleka siza kuwe ngoku Sem untangam ngulo B kanye loo nto inengxaki nayo madoda Yewa nanjini uyabona ngokuxakene nomqa wakho ngoku wawuhleli nje kaloku uyasinqangisa apha uyasinqangisa injeni indoda ejolayo ume apha ngoku yamazi mna amantokazi amhlobo dikukufa ciba mahle sekutheni ngoku kukho isakho ingxaki ngoku ijongani manje ye madoda
ingaka le nto ingaka kudzima noyithetha kodwa ke funa ndiyithethile emadodeni ngoba ixake mna usibizile Yintoni manje lo ufeza, madoda ndithi ndihleli madoda umabhibhibhi weza kum Thetha lo. weza kum madoda ufikile kum madoda phambi kwam wehla ba wehla ba siya Ntantoni? wehla ngedolo wathi Lukhanya ingaba uyandithatha na ube ngumkama. Tyhini hayi Fondini izindaba ezimandi nje zoluksi madoda he ungxamile madoda lo mntana ungxamile andiyazi yiyo le nto indibethayo ungxamile madoda. Stop it, I like it. Yima ke ngoku uthi kum wathini wena? Hey madoda luksi bungenanto Fondini kuhle yinto le ndizayithetha ngokuba ndithi ngixakwa kanye loo nto msiyam ndiloo nto ngoku ingaziyo ndingayazi noba mandiqale ngapho okanye mandithini. andibalekile le relationship yenu mntanam ndikugqibele eziveki zimbini ndingakuboni ndidibana nawo sowunomntu sowutshata madoda hayi akokrisa Yintoni tani le ixoxisa kangaka kule nto because kaloku andithi mos nalo mthetho umtsha ngoku iyavuma into yokuba ngabana ya manitshatwe ungandifaki mna manitshatwe but ke inoba ikhona indaba esikwayo yena ulapho kanye msiyana nam ndixakeka khona kaloku ukhumbula msiyana laa mntana nguye oye wafuna mna madoda tiki ndithi efuna mna njalo wandise ezicaweni ndathi ndisezicaweni ngoku sisikhaxa esikhulu Luka uyakhonza ngoku ndiyakhonza ndasiwe ezicaweni hey but ke ayonto irongo wena into yokhonza because ke uyazikhonzela nawe awusosikhonzela nathi awuyakwakha kodwa athi lo ispeed sakhe singapha ya khona awanda yintoni man wena ubona into engathi yakokrisa mntanam ikhona into ekrohlisayo makakrohelwe mna ndiyabazi mna la mantokazi amhlophe anobuginza hayi ma msiyana yazi Fondini okwangoku ndiyacinga inoba nguThixo wena owaziyo uba kuza kwenzeka ukamfaka uThixo kule hayi msiyana ungathetha ohlobo kaloku usenokwenzeka ngumntu wam lo usenokwenzeka uyandithanda kutheni ungathi uzawukhetha icala elinye nje asinawuyazi msiyana ndoda hayi ndiyaxolisa hayi mntakwethu sibizwe nguwe ke kodwa ke mna ndisatsho ke into yoba ngabana intoba yintoni le ibangela into yokuba le ntombazana ngxame msiyana ikuleqele emshatweni ikhona into ephezu kwayo idisakhe kanti umntana abantu mhlawumbi uyazithandela luksi thina siyakroka Sam. akonto waziyo Sam. and yabona luksi ukutshata zinto ezinkulu iyafuneka laa nto qha thenga ibhiya unganqabi ungathengi nebhiya lena nangxaki naloo nto leyo iya kuba ngumhlayivayo xa ngoku Tyhini. udibene nempura uzawalibala udibene amadoda. ngulo mntana ngoku uzelwe impura zikhona Lukhanya uzawufa impura zikangaka uzazishiya apha emhlabeni impura sukohlukana nabantu ovana kunye nabo ngenxa yempura unengxaki wena hayi awusathenga ibhiya unengxaki wena siya Unengxaki wena. wagqibela nini uthenga ibhiya lo wagqibela nuvusa nanku madoda kanti ndibizele imivuso apha bendibizele Hayi, man. iingxaki zam sibalisa singamadoda singamadoda sonke Fondini Thixo umuntu waba nenhloko ka yu ngqolo ngaka yu Janos. Nkosi yami. Olamanzi. Nganga. Hayi ngithenge idrink. Abe yazi azawafaka amanzi. Azawafaka amanzi. Lesana ngimona into lenzekayo. Nanseka. Sengxakile. Ive ndingaphandle lento. Nansi siva ngale ntwana ujonga. Usisi uyimoshile kaloku le ntwana. Uyandivana wayithengela ikatala. Ayisibethe isidinki mama. Isibethe kusene emini emalanga. Nasebusuku noba izosibetha. Umthelela ntoni? Nanseka kukwamary ndiya Got Talent siva ngayo ijongi ma usisi uyinika uma-100 bidlala amalanje Xoka malume. ndiyaxelela usisi uyakhwesela ndibe ngazizama nantsika nditabalaza ndifuna ucima lo mlilo wale katala usisi wacaba uxolela uJameson nangam undiqoqa malume. ndiyaxelela Abaphambene so ndinyamezele nalo. Come. asibethele katala loo ntwana loo kamera uzawuva wena
Hey Nkosi yami. Shoka manje. Oh baba ndiya baba nange inhliziyo yami sengi Ethunana. Mama, ngiyangcola. Kutheni Into wena? eniyenzayo, yintoni eniyenzayo? Qopho qhi. Kuthiwa nginqokozi wena. Hey wena, Ncebakazi. Joy Nceba. Sanuphambana apha. Hayi simbulele. Come, okay ke, I take that back. Mama, into lengcono niyenzayo. Into leshow niyenzayo apha. You know what? It's fine. Ngicela uxolo. It's wrong sengqola. So ngizohlisa ivolume. Jonga, hey wena, akho kwabethu sile apha. Bawufuna urecorda, hamba uyocula ihananana na khweli taxi uhambe uye pha uskele yendiv. Asana usigezela bethuni. Yini? Asikho happy kale le niyenzayo ngcolani but niyazibani ihlala nabantu. Nasona ujonga. Yabona ke bheka. Izimela legezela umntana.